Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Alhamdulillah, beggún bála asó né? Aijja darser topic óilde 786. 786 hóde ki beci duniyar mazé mochúr óiye. Ibá óilde bismillar adot hóde. Bismillare 786 or mazé gola félaiye. Tóile añára beca beci kitab ólor mazé, beca beci fuaindóre fonná fora beccór mazé, héndilla honókkan habos fonná leká foredde tákile eçé añára ibá lekí. Tóile ibá ki lekí fare ki no fare? Buzurg ókkole hoiyé dé ibá lekí no fare foilla cúrut. Ek hotá céc. Tobu leikké suwabor niyote leká foribó. Tóile ek manúic, badu manúic óile badu fuainde suwala sali beca beci gorí. Tóile suwal inor juwabot táiyore video banadar. 786, bismillar adot, bismillare barir mazé, cóñçor mazé, maákor bútore, genner bútore, adotor bútore ki gorí félai de, gola félai de. Tóile añára Arabir mazé hoito gele saba'a samaniya sitta hoó de. Mani háñt, ancto, só. Tóile ibár mutallek, 786 or mutallek, bismillar adotor mutallek, uggwá buzurgottu suwal goijjé ar buzurg íbaye beci cúndor gorí fottí adotor etebare, 786 or etebare juwab, cúndor gorí juwab diyé. Hóde bismillar mazé juwab dedde, fissafe juwab dedde, boro uggwá buzurgo, fura duniyair manúic óile buzí fare fán, cóñçor mazé suwabor niyote lekédde tákile ítarattú buzáiye fán, cúndor gorí juwab diyé. Tóile foilla hóde 786, zibá seven leikké, seven ottu murad, zibá leikké eriya, hóde lekíto saiyé dé, háñto asmanor torof icára goijjé dé. Hóde asman háñttan asé, zomin háñttan asé, en hoiyóre icára gorí diyé dé bóle, en hoi juwab diyé. Tóile eight kiyólla leikké? Hóde eight leikké dé, onodde aññí moronor baade jonnot óibo dé bóle ancto wan, onodde aññí moronor baade za foribó dé jonnot ancto wan óibo dé, honókkanot za foribó. Tóile eight leikké dé ancto wan jonnot asé, mane ancto wan jonnotor doroza. Ziyán bái saá yián góli fare. Tóile ancto wan honó jonnot no, ancto wan doroza. Fissafe juwab diyé dé hóde jonnotor doroza ancto wan asé. Tóile ziyán bái saá yián bái góli fare. Hétolla hóde lekí aiyé hóde ancto wan doroza, jonnotor doroza ancto wan, hétolla hóde eight leikké. Yar baade tin nombor mazé six kiyólla leikké? Hóde yiánor ekkán dhoóñr taalim diyé Allar mazé. Ze leikké te beci siyasot gorí leikké, hóde fissafe juwab dedde, hóde six leikké dé fisóttu. Hóde hotár torof icára, Allah subhanahu wa taala duniya yiánoré, duniya yiánor zedún ciz asé, Allah baade zedún ciz asé, hín beggúnoré bóle só dine banaiyé. Tóile duniyar mazé manúic ólore ki goríbolla, taalim dibolla bóli Allah subhanahu wa taala lofzó kun fayakun loi foida ói zagói. Kun hoilé ói zagói. Kintu e buzurge juwab dedde hóde só dinor mazé Allah subhanahu wa taala daste duniya yiánor zedún ciz asé beggún toiyar goijjé dé. Buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.